Uill, halò, agus madainn mhath dhuibh uile. Uill, gu bheil seo gu bhith neònach dhòmhsa, oir a bheil fhios agaibh dè tha seo? Seo an seisean Bookbug beò mu dheireadh a tha gu bhith agamsa còmhla ribh. Agus tha mi cho duilich mu dheidhinn. Ach, leis gur e seo an fhear mu dheireadh, tha sinn a' dol ga dhèanamh cho math 's as urrainn dhuinn. Agus feumaidh mise ur cuideachadh airson sin, tha mi cinnteach gum bi a h-uile duine agaibh a' seinn, agus a' gluasad, agus a' dannsa còmhla rium fhìn agus Bookbug, agus tha mi an dòchas gun còrd e ribh gu mòr. Mise, cuimhnich leis gur e seo an seisean mu dheireadh a bhios againn beò, faodaidh sibh halò a ràdh rium uair sam bith tron an t-seisean, agus gheibh sinne an uair sin air halò a ràdh air ais ribhse. Nise, airson an turas mu dheireadh, dè mar a bhios sinn a' tòiseachadh seisean Bookbug? Tha mi an dòchas gu bheil sibh comfortable nur suidhe le teadaidhean, no le bèibidhean, no le ge bith cò tha san taigh còmhla ribh. Nise, Bookbug sìos, no teadaidh air d' uchd, bidh na làmhan a' dol suas is sìos, agus dè bhios sinn a' seinn còmhla airson an turas mu dheireadh? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Nis, tha làn fhios agamsa gun urrainn dhuibhse seinn beagan nas àirde na sin. Siuthadaibh, a h-uile duine còmhla, mas e ur toil e. A-rithist. Aon, dhà, trì. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, uill, tapadh leibhse, toiseach tòiseachaidh air Bookbug. Nise, tha mise a' faicinn gu bheil Johnny agus Aonghas a-staigh againn an-diugh. Madainn mhath, Johnny, agus madainn mhath, Aonghas. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math agus gu bheil sibh gu dòigheil. Agus feumaidh mise a ràdh gum bi mise gar n-ionndrainn-sa cuideachd. Bidh e cho neònach gun a bhith a' dèanamh Bookbug tro na làithean-saora. Nise, airson a' chiad òran a tha sinn a' dol a sheinn, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sibhse uabhasach math air a bhith ag innse dhòmhsa dè am fuaim a bhios na beathaichean a' dèanamh. A bheil sibh math air sin? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Nise, dè a bhios cù ag ràdh? Tha sibh ceart, woof woof. Agus dè a bhios cat ag ràdh? Tha sibh ceart, meow. Agus dè a bhios tunnag ag ràdh? 'S e, quack quack. Agus dè a bhios caora ag ràdh? Mè. Agus dè a bhios bò ag ràdh? Moo. Agus aon eile, dè a bhios crogall ag ràdh? Crogall mòr eagalach, dè bhios esan ag ràdh? Bidh esan ag ràdh, snap, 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 nach bi? An seinn sinn sin còmhla? Tha mi cinnteach gu bheil sibh eòlach air. Bidh cù ag ràdh, woof, woof, woof. Bidh cù ag ràdh, woof, woof, woof. Bidh cù ag ràdh, woof, woof, woof. Dè bhios cat ag ràdh? A bheil cuimhne agaibh? Bidh cat ag ràdh, meow, meow, meow. Bidh cat ag ràdh, meow, meow, meow. Bidh cat ag ràdh, meow, meow, meow. Dè bhios tunnag ag ràdh? Tha sibh ceart. Bidh tunnag ag ràdh, quack, quack, quack. Bidh tunnag ag ràdh, quack, quack, quack. Bidh tunnag ag ràdh, quack, quack, quack. Dè bhios caora ag ràdh? Bidh tòrr mòr chaorach mun cuairt oirbh, tha mi a' tuigsinn. Bidh caora ag ràdh, mè, mè, mè. Bidh caora ag ràdh, mè, mè, mè. Bidh caora ag ràdh, mè, mè, mè. Dè bhios bò ag ràdh? dè bhios i ag ràdh. Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Bidh bò ag ràdh mù, mù, mù. Dè bhios crogall ag ràdh? Tha sibh ceart, bheil sibh deiseil? Bidh crogall ag ràdh snap, snap, snap. Bidh crogall ag ràdh snap, snap, snap. Bidh crogall ag ràdh snap, snap, snap. Sin a bhios na beathaichean ag ràdh. O, uill, tha mi gu bheil sibh math, math dha-rìribh air an fhear sin. Agus tha mi a' faicinn cuideachd gu bheil Grace air a thighinn a-steach còmhla rinn à Inbhir Nis. Madainn mhath dhutsa, Grace, agus tha mi an dòchas gu bheil thusa gu dòigheil agus gu bheil thusa a' dèanamh tòrr mòr seinn còmhla rinn. Nise, bidh fios agaibhse gu bheil còig teadaidhean agamsa a bhios a' cluich Bookbug còmhla rinn. Agus tha iad air mo chùlaibh, agus tha iad a' suidhe air a' bhalla. Còig teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Nis saoil dè tha dol a thachairt dha na teadaidhean beaga. Am faigh sinn a-mach? Tha còig teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Còig teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Ma thuiteas aon teadaidh bheag sìos bhon a' bhalla, bidh ceithir teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Nis feumaidh sibh mo chuideachadh le bhith gam chumail ceart leis na h-àireamhan. Tha fios agam gu bheil sibhse math, math air a bhith a' cunntadh gu còig, nach eil? Ach tha sinn shìos aig ceithir a-nis. Ceithir teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Ceithir teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Ma thuiteas aon teadaidh bheag sìos bhon a' bhalla, ò, bidh trì teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Cò mheud a th' againn a-nis? Aon, dhà, trì. Tha trì teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Trì teadaidhean beaga a' suidhe air a' bhalla. Ma thuiteas aon teadaidh bheag sìos bhon a' bhalla, uì, cha bhi ach dà theadaidh bheag a' suidhe air a' bhalla. Dà theadaidh bheag a' suidhe air a' bhalla. Dà theadaidh bheag a' suidhe air a' bhalla. 'S ma thuiteas aon teadaidh bheag sìos bhon a' bhalla, ò, cha bhi ach aon teadaidh bheag a' suidhe air a' bhalla. Aon teadaidh bheag a' suidhe air a' bhalla. Aon teadaidh bheag a' suidhe air a' bhalla. 'S ma thuiteas aon teadaidh bheag sìos bhon a' bhalla, uì, cha bhi teadaidh bheag idir a' suidhe air a' bhalla. Seo a-nis, uill, tha mi an dòchas gun do chòrd siud ribh, agus gun robh sibh a' cunntadh còmhla rium. Ach tha mi cinnteach gun robh, tha sibhse fada nas fheàrr air a bhith a' cunntadh na tha mise agus Bookbug. Chan eil fhios agam dè cho math 's a tha Bookbug air a bhith a' cunntadh. 'S dòcha gum bu chòir dhomh a bhith air sin fhaighinn a-mach ron an t-seisean mu dheireadh. 'S gun robh air a bhith a' suidhe an seo gun a bhith ag ràdh dùirt. Nise, bidh fios agaibh aig seisean Bookbug dè an ath rud a bhios sinn a' dèanamh. Cuimhnich, ma tha plaide agaibh aig an taigh, gum faod sibh ur plaide a thoirt a-mach a-nis. Agus mar a tha agamsa, plaide gu math, math snog agus gorm, agus 's caomh leinne a bhith a' cluich leis a' phlaide, nach caomh? Suas is sìos, suas is sìos, mar sin, agus faodaidh sibh dol cho luath no cho slaodach 's a thogras sibh. Nise, tha fios agam gu bheil sibh uabhasach dèidheil air Roly Poly. Nis, cuimhnich le Roly Poly gum faod sibh a dhol fon a' phlaide nuair a thèid Roly Poly suas, agus nuair a thig Roly Poly sìos, agus gum bi sibhse fon a' phlaide, ma tha Mamaidh agus Dadaidh no ge bith cò tha còmhla ribh, ma nì iadsan seo air a' phlaide, bidh ur falt uabhasach, uabhasach comaig nuair a thig sibh a-mach. Am feuch sinn sin còmhla? Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. An dèan sinn sin a-rithist? Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Agus aon uair eile. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Seo a-nis, tha sibh math dha-rìribh air an fhear sin. A-nis, nì sinn aon eile leis a' phlaide. Dè an fhear a nì sinn? Tha mise a' smaoineachadh gu bheil sibhse math air a bhith ag èisteachd, nach eil? Nuair a chanas cuideigin crath, bidh sibh a' crathadh, agus nuair a chanas iad stad, dè bhios sibh a' dèanamh? Bidh sibh a' stad, nach bi? Agus tha mise a' smaoineachadh gu bheil sibhse math dha-rìribh air an fhear seo. An dèan sinn còmhla e? Uair sam bith a chluinneas sibh crath, faodaidh sibh a bhith a' dol cho droil 's a thogras sibh, ach nuair a chanas mi stad, chan fhaod sibh a bhith a' gluasad idir, idir. Saoil am faigh sinn sin a dhèanamh? Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn sin a-rithist. Tha sibh math air an fhear seo. Nì sinn a-rithist e. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn aon uair eile. Aon uair eile agus cuimhnich, nuair a chluinneas sibh crath, ach nuair a chluinneas sibh stad. Crath agus crath agus crath agus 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 stad. Abair gun robh sibh math. Seo a-nis ma-thà. Uill, siud agaibh an geama mu dheireadh againn leis a' phlaide air Bookbug Beò. Nach eil sin brònach? Uill, tha mise a' dol ga chur air falbh. Is cuiridh mi sìos e a-mach à sealladh. Ach chan eil sin a' ciallachadh gum feum sibhse faighinn rid dhen an fhear agaibhse. Faodaidh sibh suidhe, faodaidh sibh a bhith a' cluich leis fhathast. Ach tha mise a' dol a leughadh sgeulachd dhuibh. Nise, smaoinich mise, airson an sgeulachd mu dheireadh, gun dèanainn an sgeulachd as motha a tha a' còrdadh riumsa dhen a h-uile gin aca, leis gu bheil sgeulachd uabhasach snog ann aig an deireadh. 'S dòcha nach eil e buileach cho snog aig an toiseach, ach chì sibh gu bheil deireadh uabhasach toilichte ann, agus sin an seòrsa sgeulachd as caomh leamsa. Agus gu h-àraidh, mar a tha mise a' coimhead a-mach air an loch ann an Tolastadh a' Chaolais, bidh mise a' faicinn aon, dhà, trì, ceithir dha na h-iseanan beag glas agus tha iad dìreach àlainn. Nise, mura h-eil mi air a thoirt air falbh, 's e sgeulachd a tha sinn a' dol a dhèanamh an-diugh, An t-Isean Glas. Agus tha mi a' dol ga toirt a-rithist beagan nas fhaisge orm fhìn. Agus leis gur e seo an t-eisean mu dheireadh, tuitidh e? Cha do thuit. Nise, math dha-rìribh. Seo agaibh An t-Isean Glas. Agus chaidh seo a sgrìobhadh an toiseach le Hans Christian Andersen, ach chaidh a sgrìobhadh a-nis le Iain Beck. A bheil sibh nur tàmh, a bheil sibh suidhe, a bheil sibh comhartail? Glè mhath. Nise. Uaireigin bha tunnag ann aig an robh seachd iseanan beaga. Bha sia dhiubh bog agus molach agus buidhe, agus chanadh iad quack. Bha an seachdamh isean gu math eadar-dhealaichte. Bha esan glas agus sprodach le amhaich fhada, agus cha chanadh e càil ach honk. Chanadh na h-iseanan eile gun robh e grànda. A dh'aindeoin dè dhèanadh e, cha chluicheadh na h-iseanan còmhla ris. Chrathadh a mhàthair a ceann. Quack. A bheil thu cinnteach gur ann leamsa a tha thu? chanadh i. Quack. 'S e tunnag annasach a th' annad. Aon latha, shnàmh iad gu lèir a-null a chèilidh air tunnagan a bha air taobh thall na h-aibhne. Bha an t-isean glas mar a b' àbhaist leis fhèin às an dèidh. Thòisich na tunnagan mòra eile a' sèideadh ris agus ga bhìdeadh. Gabh air falbh, ars iadsan. Cha toil leinn thu. Chan e tunnag cheart a th' annad. Ach cha b' urrainn don isean bheag bhochd càil a ràdh ach honk. Truaghan beag. An oidhche sin, agus na tunnagan eile nan cadal, shnàmh an t-isean glas air falbh agus chaidh e am falach am measg cuilc aig oir an loch. Honk, chan eil duine gam iarraidh, thuirt esan. Thàinig seann chat mun cuairt. Meow? Dè seòrsa isean a th' annadsa? dh'fhaighnich e. Isean tunnaig. Honk, ars an t-isean glas. Meow. Isean de sheòrsa annasach, ars an cat, agus e a' cuachadh air falbh a lorg luchainn. Dh'fhàs an aimsir na b' fhuaire, ach dh'fhuirich an t-isean glas leis fhèin aig oir an loch. Honk. Aon latha brèagha, chunnaic e eòin àlainn gheala le amhaichean fada a' sgèith os a chionn. Honk, dh'èigh e riutha, càit a bheil sibh a' dol? Fada gu deas far a bheil e blàth, dh'èigh iad air ais. Tiugainn còmhla rinn. Ghluais an t-isean glas air uachdar an uisge. Fuirichibh rium, ars esan le honk. Ach cha robh e deiseil airson sgèith fhathast, agus chùm na h-eòin gheala orra a' sgèith gu fada, fada air falbh. Ò, tha e fuar. Cha b' fhada gus an tàinig an geamhradh. Thàinig an sneachd agus bha deigh air an loch. Cha robh màthair aig an isean ris an laigheadh e airson cumail blàth. Honk, ars esan ris fhèin, nach mi a tha truagh. Aon latha bha seo, dhùisg e agus bha an sneachd agus an deigh air leaghadh, agus bha an saoghal gorm a-rithist. Dh'fhairich e làidir agus dh'fheuch e ri sgèith. Bha na sgiathan aige air fàs tron a' gheamhradh, agus dh'èirich e an àirde gu furasta bhon an loch, suas gu na speuran soilleir gorm. Honk! Dh'èigh e leis an toileachas. Honk, honk! Sgèith e os cionn na talmhainn, a' leantainn na h-aibhne mòire air latha soilleir earraich. Aon latha, chunnaic e na h-iseanan àlainn geala a bha air sgèith gu deas aig toiseach a' gheamhraidh. Sgèith an t-isean glas sìos rin taobh air an uisge a bha a' deàlradh às a' ghrèin. Honk, ars an t-isean àlainn. Halò, nach snàmh thu còmhla rinn a-bhos an seo? Tha gu leòr ann ri ithe, agus thum iad an amhaichean fada sìos dhan an uisge. Honk, cò, mise? thuirt an t-isean glas. Snàmh còmhla ribhse? Ach chan eil annamsa ach isean tunnaig grànda. Chan eil duine gam iarraidh. Rinn na h-eòin gheala gu lèir gàire. Chan eil thu grànda, agus chan e isean tunnaig a th' annad a bharrachd, thuirt iad. 'S e th' annad eala, dìreach mar sinne. Coimhead riut fhèin anns an uisge agus chì thu. Choimhead an t-isean glas sìos dhan uisge agus chunnaic e às fhèin an sin. Bha na h-itean aige a-nis deàrrsach geal gu lèir. Bha amhach fhada air agus gob de dhath an òir le dubh air a bhun agus air a bhàrr. 'S e eala a bh' ann, dìreach mar a bha san fheadhainn eile. Leig e honc gu dòigheil, cha robh diofar leis a-nis nach b' urrainn dha quack a dhèanamh. Chruinnich na h-ealaichean timcheall air. Fàilte ort, ars iadsan. Agus mar sin, sgèith an t-isean tunnaig, a bha a-nis air fàs na eala bhòidhich, air falbh còmhla ri na h-ealaichean eile, tarsainn air an uisge ghorm, agus bha i dòigheil gu bràth tuilleadh. Honc, honc. Seo a-nis. Uill, tuigidh sibh a-nis carson a tha sgeulachd seo a' còrdadh riumsa cho mòr. Tha e dìreach cho snog aig an deireadh, nach eil? An dèidh dhan t-isean bochd a bhith a' dol tron a h-uile càil, na daoine a bhith cho mì-mhodhail agus cho mì-chàineadh ris, ach aig an deireadh tha e dìreach a cheart cho àlainn 's a tha isean sam bith eile. Agus tha sin gu math cudromach cuimhneachadh air, gu bheil a h-uile duine a cheart cho àlainn ri chèile. Nise, dè ur beachd, an dèan sinn òran eile? Tha mise a' smaoineachadh gun dèan. Agus seo dìreach an dearbh theadaidh a bha mise a' feuchainn ri lorg. Nise, tha fios agaibh dè tha seo, nach eil? Tha e beag. Uaireannan bidh e faiceallach. Bidh cuideigin ann 's bidh iad ag ràdh, "Ò, cha chaomh leam idir damhan-allaidh." Ach tha an damhan-allaidh a tha seo uabhasach fhèin snog, agus bidh e a' leum thall 's a-bhos, agus bidh e a' suidhe uaireannan. Tha damhan-allaidh air mo cheann, air mo cheann. Tha damhan-allaidh air mo cheann, air mo cheann. Tha damhan-allaidh air mo cheann, damhan-allaidh air mo cheann, damhan-allaidh air mo cheann, air mo cheann. Tha damhan-allaidh air mo làmh, air mo làmh. Tha damhan-allaidh air mo làmh, air mo làmh. Tha damhan-allaidh air mo làmh, damhan-allaidh air mo làmh, damhan-allaidh air mo làmh, air mo làmh. Tha damhan-allaidh air Bookbug, air Bookbug. Tha damhan-allaidh air Bookbug, air Bookbug. Tha damhan-allaidh air Bookbug, damhan-allaidh air Bookbug. Tha damhan-allaidh air Bookbug, air Bookbug. Tha damhan-allaidh air mo shròin, air mo shròin. Tha damhan-allaidh air mo shròin, air mo shròin. Tha damhan-allaidh air mo shròin, damhan-allaidh air mo shròin, damhan-allaidh air mo shròin, air mo shròin. Agus mu dheireadh, a-rithist, tha damhan-allaidh air mo cheann, air mo cheann. Tha damhan-allaidh air mo cheann, air mo cheann. Tha damhan-allaidh air mo cheann, damhan-allaidh air mo cheann, damhan-allaidh air mo cheann, air mo cheann. Seo a-nis, bha siud agaibh sgeulachd agus òran mu dheidhinn an damhan-allaidh bheag a tha a' suidhe anns a h-uile àite. A-nis, tha sinn a' tighinn gu deireadh an t-seisein mu dheireadh againn. Agus bu chaomh leam dìreach beagan ùine a ghabhail airson taing mhòr, mhòr a thoirt dhan a h-uile duine agaibh a choimhead Bookbug còmhla riumsa a-riamh. Nise, tha fada cus ainmean agamsa ri chuimhneachadh, agus tha mise a' fàs gu math aosta, agus ma dhìochuimhnicheas mise aon ainm, bidh mi ann an trioblaid a bhios dìreach sgriosail. Agus mar sin, tha mi a' dol a dh'fheuchainn gun sin a dhèanamh. Ach ma tha sibh air a bhith ag èisteachd ri Bookbug, agus a' seinn còmhla rium, agus a' dannsa, agus a' gluasad, agus a' dèanamh dealbh turas no dhà cuideachd, bu chaomh leam taing mhòr a thoirt dhuibhse. Mura biodh sibhse ann, cha bhiodh seiseanan Bookbug ann, agus tha mi an dòchas gu bheil e air còrdadh ribh a cheart cho math 's a tha e air còrdadh rium fhìn agus ri Bookbug. Nise, Tha fios agam gu bheil làithean saora a' tighinn, gur e seo an latha mu dheireadh, ma tha sibh air a bhith anns an sgoil, no anns an sgoil-àraich, no a' dèanamh rudan aig astar. Agus uaireannan, bidh e car eagalach a bhith a' smaoineachadh air a bhith a' dol bhon an sgoil-àraich gu clas a h-aon anns an sgoil, ach tha mi cinnteach gum bi sibh ceart gu leòr, agus gum bi caraidean gu leòr agaibh ri dhol a-steach dhan an sgoil còmhla riuthasan. Uill, tha mise a' dol gur n-aodram gu mòr, ach tha mi an dòchas gum bi sibh còir, agus gum bi sibh modhail, agus gum bi sibh snog dha chèile, ach a bharrachd air a h-uile càil a tha sin, tha mi an dòchas gum bi sibh toilichte. Nise, tha thìde againne tìoraidh a ràdh airson an turas mu dheireadh, agus tha mi an dòchas gum faic mi uaireigin sibh, agus gum faigh sinn air a bhith cruinn còmhla aon uair eile an ùine nach bi ro fhada. Nise, tha mi fhìn 's Bookbug a' dol a ràdh tìoraidh, ach tha aon òran eile againn ri dhèanamh còmhla, agus bidh fios agaibh dè am fear a th' ann. Aon uair eile, làmhan suas is sìos, agus bidh sinn a' seinn. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Seo a-nis, uill, mìle, mìle taing bhuam fhìn agus bho Bookbug, agus tha mi an dòchas gum faic sinn a-rithist sibh uaireigin ann an uair nach bi ro fhada. Uill, an-dràsta, tha sinn a' dol a dh'fhalbh, agus tha sinn an dòchas gum bi sibh gu math. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh.